Voici un de mes nouveaux poèmes intitulé « Erreur de destinée ». C'est un poème sous la forme de conte. En des temps très anciens, en un pays lointain, régnait un fier monarque ayant gagné 100 guerres et conquis 100 duchés. C'était là son destin que d'agrandir toujours et bravement ses terres. C'était là son destin, du moins le croyait-il. Il avait le bras ferme et le regard viril. Toujours il méditait le sort de son empire, au moyen de l'étendre et de le bien construire. Toujours sombre et pensif, dedans ses châteaux forts, composant, complotant, par le sang ou par l'or, incarnant son état avec un air austère, comme en un sombre temple un colosse de pierre. Il était aux aguets et jamais ne dormait, redoutant le poison ou la dague assassine, lui qui, sans un remords, souvent assassinait, se croyant investi d'une mission divine. Il récoltait la gloire en d'épiques combats, croyant sa cause juste et ses droits légitimes. Il prenait, assiégeait, et il mettait à bas. Terrible aux yeux de tous, il se croyait sublime. Il avait une femme aimante et 10 enfants, grâce à qui survivrait longtemps sa dynastie. 10 fils que l'on eût cru sortis de l'Orestie, farouches, vaniteux, sans cœurs et arrogants. Il amassait de l'or dans ses vastes châteaux, des titres, des honneurs, dressait des échafauds pour y faire monter ses rivaux téméraires. Son cœur jamais serein grondait tel le tonnerre. L'aigreur était en lui. Monarque insatisfait, il voulait remporter victoire sur victoire, car malgré son empire et ses nombreux hauts faits, il voulait plus grand nom et plus grand territoire. Il manquait quelque chose à cet homme agacé qui murmurait souvent « Je veux plus qu'Alexandre, jusqu'aux antipodes mon pays doit s'étendre. Un empire pour moi, cela n'est pas assez. » Et toujours mécontent et soupirant sans cesse, il prenait des cités, renversait ses rivaux, sans trouver le bonheur, le repos, l'allégresse, ouvrier obsédé par ses nombreux travaux. Il sentait vaguement comme un vide en son âme, et ce vide parfois en lui comme une lame le faisait tant souffrir qu'hurlant de désespoir, il redoublait d'efforts devant son lourd devoir. Il sentait bien parfois que la svelte hirondelle qui passe dans le ciel, ou la fleur, ou l'abeille, le distrayait un peu, et que peut-être, ailleurs, était le vrai chemin, était le vrai bonheur. Mais le pouvoir pour lui demeurait sa marotte, et il s'y accrochait comme un désespéré. Il lui fallait de l'or, des palais et des flottes. Il voulait être craint, mais aussi vénéré. Un temps pourtant survint où, écrasé par l'âge, il vit que ses enfants attendaient son trépas pour régner et entre eux faire le grand partage de son œuvre de roi, de son superbe état. Ne se déplaçant plus qu'au fond d'une litière pour gouverner encore, il murmurait souvent « Vanité, vanité !» Et l'empereur austère en secret ajoutait
Le pouvoir, c'est du vent. Un jour, en traversant une route poudreuse, il croisa un berger et sa tendre amoureuse, surveillant un troupeau paisible de brebis. Il les trouva si beaux qu'il en fut ébaubi. « Combien votre bonheur ?» leur dit-il. « Je l'achète. Dites-moi votre prix. Je suis plus qu'empereur. Où l'avez-vous trouvé, ce flamboyant bonheur? J'offre le cercle d'or qui couronne ma tête. » Mais les deux innocents, qui avaient le cœur bon, le voyant presque fou, lui dirent: « Impossible, nous le voudrions bien, Majesté, mais pardon, le bonheur n'est qu'un mot, il est chose invisible. Je vous l'arracherai en versant votre sang, dit le vieux souverain en grimaçant de rage. Donnez-moi ce bonheur, cela sera plus sage. Le bonheur peut beaucoup, or moi, je suis puissant. Voici notre secret, chuchota la bergère. Le bonheur, c'est vivre sans entrave, sans phare. Vous vous êtes fixé un devoir trop austère, esclave de vous-même en vous croyant César. Le bonheur, ce n'est pas se mentir à soi-même. C'est le ciel, c'est l'oiseau, les êtres que l'on aime. Alors le souverain, face à la vérité, mourut en découvrant ce qu'est la liberté.